Сывӕллӕтты реабилитацион центртӕ МИСК сси хуыздӕртӕй иу. Здравница 2019-ӕм, зӕгъгӕ, форумы йӕ схорзӕхджын кодтой дыууӕ хӕрзиуӕгӕй. Конкурс арӕзт уыд Хъырымы, горӕт Алуштӕйы. Уый тыххӕй хъусын кӕны Цӕгат Ирыстоны фӕллой ӕмӕ социалон рӕзты министрад. Форум Здравница у Уӕрӕсейы санаторон-курортон къабазы райрӕзты ахсджиаг фӕз. Мадзал Тӕмисчъы кусджытӕ архайдтой Уӕрӕсейы ӕмӕ фӕсарӕнты бӕстӕты санаторон-курортон ӕнтыстдзинӕдты равдысты. Йӕ минӕвӕрттӕ пленарон ӕмбырдмӕ бацӕттӕ кодтой сӕрмагонд доклад. Санаторий «Лучшая здравница по организации научных исследований», зӕгъгӕ, номинацийы схорзӕхджын кодтой ӕвзист майданӕй. Дыккаг хӕрзиуӕг та куыстуат рамбылдта ирхӕфсӕн мадзӕлттӕ хуыздӕр чи аразы, ахӕм куыстуӕтты номинацийы. Центр Тӕмискъы разамонӕг Цӕгӕраты Зӕринӕйӕн хӕрзиуджытӕ балӕвар кодта национ курортон ассоциацийы президент Александр Разумов. Сывӕллӕтты дзӕбӕхгӕнӕндоны разамонӕг куыд бафиппайдта, афтӕмӕй афӕдзы райдианӕй 580 сывӕллоны райстой социалон лӕггӕдтӕ. Уыдонӕй 149 саби медицинон реабилитацийы ацыдысты полисты руаджы.